Halo teman semuanya yang baik hati semuanya. Hari ini Marlina juga mau cerita lagi nih. Pasti tentang tumbuh-tumbuhan yang disediakan Bunda untuk kesehatan kita lagi. Sekarang Marlina juga ini ya, kumis kucingnya ya. Wah, ini yang warna putih. Sekarang Marlina mau ambil ya kumis kucing lagi nih teman-teman. Ya, nih warna putih, ada kumisnya, tapi tidak ada kucingnya nih teman-teman. Sekarang Martiana mau ambil ini untuk apa lagi? Jadi pasti khasiat untuk kesehatan kita pasti banyak sekali ya. Kumis kucing ini sangat berguna untuk kesehatan kita. Sekarang yang penting Martiana mengambilnya dulu. Ya, ini suatu anugerah yang terindah bahwa kumis kucing ini banyak sekali di sini. Oke, Martiana mau ambil dulu nih. Ya, akhirnya Martina ambil satu genggam lagi nih. Oke, semakin kita ambil pas kena hujan makin subur dia, makin tumbuh lagi. Inilah suatu anugerah yang terindah. Ya, Bunda memberikan tanaman-tanaman khasiat untuk kesehatan kita sangat banyak manfaatnya. Oke lah, akhirnya satu genggam sudah selesai. Sekarang Martiana mau tambah apa lagi? Sekarang Martiana mau mencari daun sirih Belanda lagi. Oke, sekarang Martiana mau ke tempat tumbuhan yang ada sirih Belandanya. Oke, sekarang Martiana pergi dulu ah. Oh ya teman-teman, sekarang Mardiana mau ambil daun sirih Belanda lagi. Lihatlah nih subur-subur nih. Sekarang wah Mardiana mau ambil nih. Udah lagi dicabutnya lagi ya teman-teman. Ya, ini juga obat mujarab juga, khasiatnya banyak sekali untuk kesehatan kita daun sirih Belanda ini. Jadi Mardiana mau ambil nih teman-teman, subur sekali. Wah inilah, wah lihatlah teman-teman, hanya satu batang dia bisa banyaknya kayak gini ya. Wah sekarang hanya kayak gini aja, berapa batang udah banyak sekali. Nah, sungguh luar biasa, lihatlah begitu subur dan besar sekali. Oke, Mardiana udah cukup mengambilnya satu genggam juga, dan nantinya Mardiana mau gunakan untuk apa lagi? Jadi bergabung dengan apa? Bergabung dengan kumis kucing nih. Jadi khasiat ini untuk apa lagi? Yang penting kita selalu menyukuri yang kasih Bunda berikan dalam kehidupan kita ini. Kan sisi laumu sete. Oh ya teman-teman, setelah ini kumis kucing yang udah dicuci dengan daun sirih Belanda ini, sekarang Martina mau merebus dulu dan masukkan dulu. Dan Martina masukkan air yang udah panas juga, yang udah direbus dan udah masak dulu. Sekarang saya gunakan ini daun sirih Belanda dengan kumis kucing. Ini kumis kucing yang udah dicuci dan daun sirih Belanda. Oke, masukkan dulu. Dan sekarang Martina masukkan gula batu. Oke, inilah. Bagi teman-teman yang mau manis ya tambahkan beberapa. Kalau yang kurang manis ya hanya berdoa aja, terserah. Oke, sekarang kita lagi merebusnya dan menutupnya lagi. Oke lah, sekarang lagi menunggunya. Oke. Oh ya teman-teman, tidak terasa juga selesai juga rebusan Martina. Sekarang Martina padamkan dan Martina buka dulu nih. Sudah. Nah, ini lagi panas nih. Ya, ini ya rebusannya. Dan sekarang Martina mengeluarkannya dulu nih. Setelah hangat kuku-kuku, baru minum. Ya, ini khasiat untuk apa lagi? Ya, jadi khasiat dari ini, dari kumis kucing dan daun sirih Belanda ini teman-teman, jadi masalah sakit pinggang juga. Jika sakit pinggang dia bisa kita tambahkan dengan kumis kucing juga, tapi kalau
mau dengan polos juga bisa, tapi bagusnya kalau memang ada kumis kucing ya kita tambahkan kumis kucing. Dan ini juga khasiat untuk masalah batuk, jadi dengan batuk juga bisa menyembuhkan juga. Maka semoga dengan dua ini paduan dan tambah gula batu, maka sakit pinggang, masalah batuk ya bisa sembuh kembali. Ya semoga kita selalu sehat bersama-sama, bahagia juga bersama-sama, dan bersuka cita bersama-sama. Kan en si lau cepe